I can still do things. There is no doubting, there is no fear. Just put your trust in Jesus and the answer's impossible with God. When He speaks, you know it's Jesus Christ is on. There's nothing impossible with God. We walk by faith, never by sight. Our faith in Christ Jesus and the power of His might. Impossible with God. Jesus is listening and He hears your prayer. Just shake off discouragement and give it all your best. Impossible with God. When He speaks, you know it's done. Jesus Christ is on. There's nothing impossible with God. There's nothing impossible with God. Amen. Amen. Amen, church. Good morning. Good morning. Yeah, otefa talo faatu ili tato ai ngalotule nei tayao. Ma lola vle talo, ma lola va foile fa ma losi nei tayao. If you believe that God is real, I want you to say hallelujah. Amen. Otele mata watule suafo Yesu. Afaiti tali tuno Yesu lo faolo. Alalaga mai amene. Otele mata watule suafo Yesu. Otele mata
Maya yeistasio mai amito ina ya yo mai fa elima au tatou au tatou la fionga le tua a tatou mamai si ya lo elima ile tua la talata mai tango tu ilungo lo udu se tu lo tatou te malo lo ai amene o vai atu la pe ngao tatou ai to tele e o mamai a o sa uni te tapua ile le tai au auna le tua ile viinga tatou tele fa ilo atu e wata mai wale mafayo na si ilo talima wale mafayo na tatou tuli ai fa ilo atu ile atu o tatou au auna le au auna o tangata serve la le pe timu pe la e alua amen praise the Lord titilo atula nei tayo ele meyal tato ba aya tato fa fitai le to ba esau fa fitai fo ia ila to mai mo mai le tayo vivi I fo le mela ia lo moenga pa eta otto ma tanga I mai tato vi inga le tayo si ilo lima ile tua ia o lau vi inga ile tua amen e to mele stato pati ile tua le tayo Mama yo le tua le nganga la baia o e tapo ia tu fo ia te ia te tau tato lo le tua le nganga fai me mo I tato ia le leila tayo fai mai le fionga le tua ia ala langa ia Yehova tato uma ia o to o na atu ia Yehova male fia o mai o to yo na luma male langa fia o no fa mo tiro ma au na ia Yehova serve the Lord cheerfully o le vi inga le na tato te faia ile tua le nei tai au pe te fa longo atu e mamau pe te fa longo atu fiu tilo atu te le ilo atu o so ile nganga tau tala ile nganga speaking tongues yo o ai tato uma e te fa longo mamau le tua tau tala le ngana amen se tato mo ini la le tai au se tulo tau tala la ia ile nganga le nawa ya te oe Goro masiti kiria makoso tora mama. Iara makoso tora mama. You know, let pure up to tono tato. We fill ourselves with the presence of the Lord, speaking in heavenly language. Goro makoso tora makesiti ria makoso tora. Yes, Lord. Hallelujah. Yavi oe yavi. Glory, Lord. Yes. For my I want to let wale se malosi na te au mai le malosi. Ole wa vai na te au mai le malosi fo le nei tai au. Yes, my way wa mai te fa pay for my malolo by faith this morning. God o ma city dia kocho toria. Tato au na le tua le inga e te tula ia ele mele na te ia fa pe fo o le tangata te tau ona fa manu watu yes sara makoto toria mama sitiria koto yes mama masoro koto toria makoso ulu watu le faita soa male inga Loto ama le pese, vivi yatsu, mafamanu watu lona swafa ile nei tai ao. Koro masi, makosho, mama. Si ato tato lima tato te fafitai, matato wala au watu fia mai ata ile nei tai ao. Mama, matsoko soto. Yes. Fill this place with your presence, Lord. Fatumoina le nei no fuanga lo ia lau fanau se o matou langona oe. Se o matou se si o matou lima yan se oe matou te langona ina oe o matou loto. Famanu ina lo suafa famabau. Yesu na o
teyem. Yes, better talk to man now. I bele I you talk to you tap. Why it's one? Mamalu with my ears, silly oi.
tapua I le tua le nei tai au. Tato lima, tato fayatu via oi, via oi.
the Most High. Glory, yes, Lord. Yes, Lord. Praise your holy name. Glory, glory, glory. We worship the mighty Lord. Everyone in the house worship the name of Jehovah. Yes. Glory, glory, glory. Yes, Ole babau. On enough yo le soyo ole fa babau. Ma to tu yo luma le le jaya o mai fo atu ya te oe. Awai mamalu e pa e sili oe fa babau. Glory, glory. Yes. Wa elena namu ole vi inga ole le jaya o. Ye famanuina le suafo yo va le le jaya. Praise your holy name. Glory. Glory, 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 glory. Yes, so no uma matunu ngana la toti via joy. Be oi fa babau.
o tātou wanganga o tātou loto le nei tai au. Ia mi ia oi. Ia mi ia oi. We exalt His name. Exalt Thee. Exalt You, Lord. We exalt Thee. We exalt You, Lord. We exalt You, Lord. Exalt His name. Exalt His name. Mama Siria Kosotoria Mama Masi. Glory, glory, glory. Yes, yes. Glory, glory, glory. After ile fiolo mamalu le menei. Mātou te langona ina oe ia I mātou le nei tai au. E moni a mātou whaalata lata atu mō mātou loto atoa. E te whaafonga ina I mātou. Ia te oe le vi inga le nei tai au. Talo le whaamalo longa le tonu le aingo le atua le nei tai au. Yes, Lord. Tulo lima lo ulu say tulo le nei tai au. Put your hand on your head. Going to pray for the sick this morning. Talua oe mo mua le nei tai au. Whaftai lau whaamalo longa wai lunga mātou. Whaftai ona oe Yesu mātou te malo lo ai. By faith, le fatu tua mātou te wala au ai. I lo suafa Yesu le nei tai au. E malo lo ai mātou lo mātou watua. Mai o mātou ulu se yo mātou te mai vai. Tu atu ya te oe le wha malo longo le tino. I le anganga ma le mafu whau lo mātou wali. Mātou te talo mātou te fitu I anganga le anga o mai. O mai tinga, o mai tu mau. In the name of Jesus. Ngā lua la umana wha malo lo. Na ngā lua mai lava le amatanga. Le lua awhi tausanga o mai le te milene. O lo ngā lua pēr. O lo ngā lua pēr oe lo mātou. Tua e ala iau mea alofa. E ala le mana o tuina. Lo walo o Yesu ke riso le nei tai au. Ia vi ia le suafa o Yesu. Hallelujah. Te talo mo se tamai titi po ai lava le nai te o tafa. Po sesis fo te mna tu ia ilo lima te talo. Let's pray. God mama soro kototoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Stand together and pray together this morning. Mātou te talo mo I lato mai mo mai le soundinga o mama I mna mia lau whaamalo longa te talo le lei tai au o atu. I le suafa o Yesu lo mātou wali I le nei tai au. Lato uma mama I o mai mo mai. Yes, lau whaamalo longa ia te autou malava. Ta ulo suafa I lumo le atua le nei tai au. We pray for you. Yes, te talo mo ngā fo'i.
Lato ia na o mai o lato suafa le nei tae au le tato fatatu ia Yesu o le li o le ola. Le wha malo longa le nei tae au. Ia vi ia oe Yesu le nei tae au. Whaafitai ona o oe. Whaafitai le whaalotanga wa e saunia mo i mātou. Na e fua i lo soi fua. Na e au mai ia i mātou le pule ma le mana mātou te manu malo i na i mea whaingata. Ia vi ia oe Yesu le nei tae au. Ia vi ia oe whaavavau. Matu le stato pati le tua le nei tae au. Exalt his name. Praise your wonderful name. Hallelujah. Tato walala mai lalo whaafitai. Ia Yesu lei tae au whaafitai ua. O le tatu te talo. La ngona le nganga o le tua. Tatou wa ia. Tai fo ilau te talo na amata le afol tatu sounding a lea ua tumu mai vi ia le ali o le te talo lea sa wha vave mai ai la tau i lungo le awala. Amene. Te masalo a tu le sfurtasi tatu lotu e tuai fo ia tatu ia whaftai le li il nei tai au ia i lana taita inga mo tatu ma whana ma nei el tatu fale. Ia Yesu Fa'apele ma fana lo fale su mai le lotu o le ma fana ia ia e le leifo i le tofa ma le moe fa'afela i le nei tae pa ia soundinga ia tātou mātua ia dad and mom. Good morning dad and mom. Talo fa'atu lo whanau ia te ulua le ngata le nā o lai tu mai a ao le tātou ainga lo whanau i Australia, Amerika o Samoa. Ia le li, ia e whaia lawa le tua me sili, tātou te fia ai. Toi fo il pa ia maulunga lau whainga luenga mo tu whaltua, maa lol fo lau, maa lo fo il malanga ia i la tau sa malanga. Ia pe ia malanga fo ia ta maa pe tau mama e toi matina. Maa lol on sai sana. Ia whaafela i lau mātutua, i le sunga i le he poe, ia ma le tātou whasenga, oka, vi ia le li, oka le maa nei o le whasenga lea, tu tele o i lātou o fio mai e mafuta, e le tāi fule taimi o lewa na tumu, ia o te ilo fo i whaapena tātou whirisipi le whale, unga tāi fule taimi o tumu fo i tātou, ia o lea la amalanga le sunga i la autou whaifi au, ia awa foi ta penanga le palota. Te lol tu fai au le la au tu mai se vai. Talo mo sunga tia mo fetu ya peka le malanga taia o ni se fuafua nga lato ainga ia o lotu fale ainga mo la ta pena mai me talo mai. A o lesi lua le tolu va yaso lumanai o na malanga lo le au fai nga wenga. So va tu tunga fai lo tusi tua pe foi le sengo to ina mo tu faltua. Sengo te akono, ia le li, pa ia mawulungo le sauninga le tae au, ia, ma iau se nei, ma ie mātua se o whanau whaatalo whaatu, talo whaatu fo ia i la tō mai mua mai le tātou sauninga o le tae au, vi ia le li, ia, o le whaatau nuu le tātou au ngasa, o nei folfolanga ia, o te loa la lea whaina, e le watua i nei, e maa lama o mai tātou, te uotu ua le lotu ele watu. Na o nai mea ia te tau ona tātou silafia. O le vaiaso le tamtane malos. O lea lava sa tātou pisi ia tātou maliu ia ia ua whae atu. Ia o tātou te ia utu mal tamtane malos. Ia whaafitai la e le tama o ia o le tamatane malos. Wa wha malos i mai whailau tusi, mai mātou. Ina ia whaatau nuu pēr tātou tamatane malos. Say amen? Ia, o mana ia te leo la ungan whai mea te au. Ia, mana ia tātou wo ia tātou. E oso ala mea tātou whai mai tātou te mai atu. O le asu whareile,
e whaataunu wal tātou tamatane mālosi. Ia I tai I le Ivas Fulwono Lands for Crest I Avondale. Ia tātou te ola I pea o le ono, ta mā uma tātou iai, ia ma tātou tina. O pokalame nei, na tāu wal tamatane mālosi, au tātou uma, o le astonai, e whaia I nei I le tulai 5 I le fiafi. Ia tāpena iai tātou, ia ma le aso sā foila, e wha uma I nei pokalame na ale o le 5 o le ono, au te iloa o le ono I le fiafi, mo le sila fia I tātou, I le vai aso le nei, e le to watu la tātou wha manatu, le watu ai lunga I nei. O le aso sā la, ia, tātou mea masani, tātou mea maala vai whātou nuu, ia ole a wha mai fo I Yesu ia tātou avenga, I le nā pō, la whail tātou I piti, ia alo I el tātou e kālesia. O le aso ono ma le aso fitu, o le masina fōu I ulai, ia le taimina le waisa mo o malau whainga luenga, whamanatu, e tu sao mai saundinga mai sa moa, aua tātou te, ia I loa le taimina le tātou lotu, ia o le sefulu sa moa, ia tātou te, o le aso ono ma le aso sefulu tolu, e le ngata I nei o Australia ma Amerika, ia le lotu le lotu le nai tasi, lo na winga, na o le whamanatu ia I tātou, te ua mātou o ai le o manatua, le aso ono ma le aso sefulu tolu, o Iulai. Ia, whamanuia le tua le nei tai au, ne ese me o misi sunga whailau tusi, o le nei tai au tātou sauni, whaalongolongo le fionga le tua tāle pese, ia ona tula I lea o le aonga sa, ia ai sauni le nei tai au tātou te whaalongolongo le fionga pa ia le tua le sunga, ia pasa Tausagafou Ionatana, ia mai le South One, leo la whaongaina fo le tua le nei tai au lona finga ngalo, tapena I tātou, whaalongolongo le fionga le tua. Ia leo sauni mai le whaiwhi au ma le latou team, ia mo le tātou pese le nei tai au, no te leile le nei tai au, Lord bless you.
ai wa wa matu I loa o e lava lo matu utu. Matu saungi matu te whalongolongo ai whetalai mai mo e matu. Amanuia iau tangata, halu lau upu mana manuia mana whamalo longa ina ni tae au. Talato matu loto ia te oi, manuia ai matu I lo whetalai mai. Mauna winga ia te oi lo matu utu. Ono Yesu e laile matu. Talo, tātou alalanga whatasi, amen. I love Pastor Tim. Hallelujah. Ya, tu whatasi au mai staulanga pati la po alava. Mole tuan nei tae au fou. Tae au manuia, tae au le lei, tae au le man malo. Whawhiloai, mau whalo whātu nei tae au, i o sauninga, tātou mātua, ia mamam, mātua whale, haftai le atua mo o lua. Ai le tua lan wha malolonga wha wau, lo lua soifua, ai mei so le wala uina le tua. Ha wheloa I fo I le. Ai alau whainga luenga tofi le tua, mo tofa le tua. Ai mei so le teitainga le kalesia. Sunga I toina ma, te akonong wha le tua. Ai ange le sunga le whailu tusi, tua ia, vai lolo le, ia le, senga le, au sina sina, ma lo te talo, tai le tapuainga, iu tō whaiva, le talo taloina, o le ngā ruenga le maola. Pai o le ainga le atua le nei tae au, tupu mai o le atunuu, palu polu a me se foi te pau mainga, lo lo le tātou ainga, mai lava I maunga tele se ia pā ia maunga iti. Ia wō, ainga wasi asi mai, tātou whai taulanga whātasi nei tae au, ha wheloa I atu ia te oe. Ha wheloa I fwoi lunga leo, penga ta whai langi e o lo mai mo mai, whelama si vaenga lau langi oe, tātou mafuta whātasi mai ai, ia whamanui atu le tua, ia te oile nei tae au. Aloa I onoli, o wala wina nei tae au, ia, tai dad, mama, ia, mo le awa noa ua. Whai ona mau au te, au auna tua ia te oe, whai mafafonga o le atua, ia, e moli moli atu lana upu mo oe mau. E hui e na wha leo e au, ia a o le upu lava mo oe mau. Winga o la fionga le atua mo tātou umalava. E manuia lava le loto I le atua I le neiva I tau o le tausanga. Maso uma, tele foi me au mai e le atua ma whaali mai, whetalai mai ma whaamanuia mai. Ai olo le teime wala au mai ai mātua, sauni e, au nei le sa. Ona pau alo le mea o te saili ai le atua. O le ale fe au mo le neia sa. Ona uta oto alea, mau whaatalitali le atua. O ke le whai kauar kuspai e su e se launga. Ai o te whaatali le atua e saunoa mai. Ma whaali mai. Po le ale mea ai e te tau mo le aso. Tele alamia. E te tala mai loe le atua e lo wanganga le. Fe au lea. Al fe au lea.
Na tu ele tua ile uloto ile. Vai aso le sautina. Manuia yalo uloto ma. Tau tala yale tua ile uanganga. Po maleau. Mai yale ken lan masingo la sautina. Masinga len kengi. Pa uma yama liuma. Mau. A mai foi mai si mea. Ai ngau koe fisile atua ile atua. Le ale fe au mo le sa. A te tala lo ele atua lo lotor fe au le. La kako wola ye. Fai tau mo mua. Ia nga fai atua ia leo si tala lo ni tae au. O le tusi o luta. Winga la le la lua sautina le aliem. O ruta mkabu mua le mtabu e fa. No winga le tala atoa. Ai fai tau mai ngā mtabu mua. Ile fai upe ono, ile fai upe sumalvan. Ela fale o tele mai se usa fai fi aule. Ia fai tau ye yoi. Ruta mua ono ile se fulu malevaru. A fai mawala utusi. Sau noa mai amen. Tātou fai tau fatasi ia. Ua tui lunga o ia ma wā ana tama. Ua toi fo'i na ile nu o moapi. A wawa ia whaalongo ile nu o moapi. Wasiasi ova ilona nu. Mana fua ia tu mea ai ia te inato. O na alu e sa ile o ia ile mea sa iai. O ia ma wā ana tama e to lua whaatasi mai ia. Lato ui le ala e fo'i mai iai ile nu. Fai mai leo na aumi a wā ana tama. O ia o lua. Na fo yatu tai tasi la inga o lona tina. Yanga le yova ya te o lua. Pe ona whaia o lua ye woti a tō ma. Ia fwai mai e yova ya te o lua ina ia maua e o lua le mapsanga tai tō tasi le a inga o lan tane. Songi atu o ia ya te ina ua. Ona whatangisi a leo ina tō ua leo tele. Wala whai atu ya te ia. Tātou te tufo i atu lava, ma oi lo nu. A ua whai mai nā omi, i nā fo i atu ia, lau whana ue. Siana le mea tātou te o ai ma olua. O toi e ni tama lo manawa e whai ma olua tamata. Nā fo ia lau whana ue. Nā o ia olua, ua o lo matua. Ua silinga no o toi maftane. Ui lava na o whai atu. A tonu e maua. A fai fo e iai se tamatane nane po. Mau whaalongo ai tamatane. Lua te whaatali e se e mātutua i la ua. Lua te no fua e whaatali a te i la ua. Lau whana ue, aua. Awa wa sili lo ti ngā i lo o lua. Na o i mai a te au le au i. Nātou to e whatangi tia le ma o leo te tele. O songi o repa i tina o lantane. A ua pi atu ruta i a te ia. O whai mai o ia. Whauta. O fule a wā le uso o lautane i lona nuu mo ona atua. Ina ai muli atu le a wā le uso o lautane. A ua whai atu ruta. A ua te whina mai a te au ina ia o tū la wha i a te oe. Ia le muli atu i a te oe. A wā o le mea te alu iai, o te alu ai fo. O le mea te no fwai, o te no fwai. E whai lo nuu mo unu. E whai lo watua mo watua. O le mea te o te ai. O te o te ai. E tanu ai fo iau. Ia whapeo na whai e iova ia tea. Ma ia whapopo iai. Pe a whai e tu e se ina e ta ua ma oe se tasi mea. Se i vana na leoti. Wai loa ua whaamalosi o ia e o maia. O na leto e whai atu ai lea i a te ia.
Ya, whangata mai ngā. Sua lau tu sile. Yeremia lua iwa. Whai pasutas. Yeremia lua iwa. Whai pasutas. Whafonga lela whai tawina. A wao nei. Wau I loa manatu. Wau manatu ai a tau. O manatu le manuia. Ai le o le malaia. O lo feta lai mai ai ova. E fo ina atu ia tau le unga e iai le wha moe moe. I know the plan I have for you. Plan to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. O le matua nao launga. Tātou tala noa I le tala ia Ruth. A le matua leo le launga. I know the plan I have for you. Plan to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and a future. Wau loa manatu. Wau manatu ai. Ie manguia. Ai leo le malaia. O lo feta lai mai ai ova. Foi natu ia tau lei unga e iai le wha moe moe. Amene. O le tala lea. O le kala ua makua lau vivilua ia. Tangata Samoa o ilotu. Ma tangata Samoa whanau fo wina. Amen. E malamalama I le tangata e alu le lotu. Ai moa atu le malamalama le tangata e alu le lotu ua whanau fo wina. Amen. Rona winga lau se tala e. E kau wha malamalama e tātou tala nolo ia luta. Wa sa uma I lunga luta na aomi. Amen. E tolu ki person ngai e tono tala lea. Awai tele tangata na ia mua mai o e meleka. Ngā umi malang whanga ue ko lua ki lionga malonga. O ngā whaapopo male ia I makenge ko lua mai o I moapi. Sau whai ule kala e whau ia poasa. Lona winga e tele tangata nei tonu. A le story. O le story o Ruth. Hallelujah. Nei le pesenga. Mo manga o uswala foi pes. A ke o Billy mai e pemelo pese le no pese foule. De ala manga ia pese foule. E ia lau pesenga, o mga e usu before. Misalo umau kama o usu. Hallelujah. Ngofo mau, mawhai lelo fuspa. La kako o kako ki tala noa ia ruta. E a fi de tono le tala lea. E taoto de tono le tala lea ruta. Le ata o le alofa tu noa o le atua. Ngā ruta ama e seta kusia ka mai ka ilai kongol kuspaia.
Au inga, ngō vai e se whaalinga na o mai e lea tua e kiau. Ma ukange yamu makamaka i tusia. Wai e filo i arka o lua lai konga kuspaia. Late oto i tono le tala lea. Leaka ke lea la tatu tala noa i le nei tae au. Le me ka uole manguia o le tangata kausi makua. Whamanguyanga mo le tangata kausi makua. But on the story of Ruth, it's a different story. On the story of Ruth, it's a big different story. It's beyond that. Akakukalangoi le mele o whamanguyanga o kangaka kausi makua. O le kala ia Ruth, e esela. E beyond. E beyond. Mai le kangaka kausi makua. Lau ke le vave aku e kau aku le melea. E lo song kinga. E lo se kinga Ruta. E umalelei al kusim ka abue fa. O lai alur fa upunga. O le kinga o lana tane. Amen. That's why it's a different story. Hallelujah. La makafa pela ukala. If you don't have love in your life, if you don't have love in your life, and the people say, hey, who are you? If you have love in your life, and the people say, hey, how are you? Afa Samoa. Afa yo oyo stingata lofa. Oyo stingata nga lofa. Oyo stingata loto lofa. Oyo stingata maka lofa. Stingata nguku lofa. E fua mai a te ole alofa. Onga fesili lor tangata. Hey, who are you? How are you? Mai kamle lei mapolale se sengo meia. Aya fai or tangata makuale. Aya se alofa ilolanga. Elos tangata loto alofa. Elos tangata maka alofa. Elos tangata nguku alofa. Apula mai kuri ai kangaka. Ai ngofo mai la ele o tangata lo fong fesili lor tangata. Hey, who are you? Oi oi. Ai kau mau mai de. Se fasanga lar ka kanga ai fasanga lo ko lu le fasanga ei. Kilo kanga ya ukafa polala vai uma maka. Kilo ya inga. Ai lo akur kanga falongo lai mai. Falongo mai si sere mea. Ai kilo ya inga vai lai ai. Nga ei lo ale polar fesile fai ai. Ai vai a corte ngata ya lofa. O nga maka ya lofa. Nga fai lai ai. Hey, how are you? Se liliu ala. Liliu. Fasanga ai. Fai lai ai marfesili.
honey. O a mai oi. Awala upumoia. Ele ai masa fesili o so le vai ngofoa. E vapea. O ai oi. Amen ya. Awa fanga ngai liwa kwa ko lu le kia ko ngo pe ke liwa lo wa to lu. E ke lo le ya kwa ya lofa. O ngai fesili le ye han. O a mai oi. Amen. Ke longa we confuse op. Ale wingole. Ale nela sier fe fia lo foi mai. E ke fesili lo. O ai oi. Saulo ku malesi mea. Ala lo fea. What's your business? Ala mi kia ya mai fu. Ai fesili ai. O ha mai oi. Saulo ku malesi mea. O ha mai oi. I'm fine, I'm good. I'm all right. Are you need help? O e manga o mia se fisosoani. O e manga o mia se mea. And that's the story of Ruth. Amen ya. Ka kiva penga e ke maua le winga le menga pa ka ko wor inga. Ngaomi. Le winga le ngo ngaomi. E maua mai sisi o kolo kalbo. Ka ko lang fai fakas. Le ngo ngaomi. So kilo ilo. A fa Samoa. Fa fia. Naomi means blessedness. Como peva foi lo foi eu falei o eu. Blessedness, afa pour please. Afa o me ka all blessedness means family ina. Pole fa fia ina. Des Naomi. Ruta. Ole winga le ngo Ruta. Sau mele upu friendship. Ole friendship. Make relationship. Ole winga fa le ngango le ngo Ruta. Papia. Emphasize theme of loyalty, compassion, faith. Ole winga ngale ngo Ruta. Ole ngoa olepa. Opa means neck. Afa Samoa le ua. Afa makala akili back of the neck. Ngo kuor kwa ua. Afa Samoa. Ole ua. Afa palang, turn around. Or about turn. That's olepa. Poasa. Le wingole ngo poasa. Le ali le wingole ngori poasa. Poasa means strength, swiftness means moving fast. Que le va vite.
strong. Kakamalos. Kakelevave. Kakamau ainga. Le winga ngar kakaleo bossa. Bova kua menga. Na faingo fienga malama le kala le la kang fa kala ku ya teo. Tangata yo le menso I Kongo le kala ruta. O le story o fa fingelea. Ngami o le kangaka fia. Fa fia ina. Fa malia ina. Wo fai le Kongo en meleka. Kuua Yerusalem ayo. Woi mo api. Inga wo o le onge ngu le kemi o fa masingo walengi. Wasava vali chala elu le onge ma le kelo. Su elme o la kanga ka su elme fa longo ka ka se fa longo fekta lai mai o le atua. Wo vai ko sa lo makiva o nga faile en meleka o le fa yuma. Now ya makala fa pele la ngot ka o ngai se kala bapia. Ya le mies fulu valu. Fa upue. Valu o se fulu. Like oko ai le fa punga fa pia. So se ngu so se malo. So se tangata so se kala sio ki kau kala yai. Maliliu mai. Onga usala mole I le malai anga ku o yai. Ai so se kungu. So se malo. So se tangata. So se kala sio ki kau kala yai. Ai le liu mai ai o e fai le leanga. Mai foi me leanga. Onga usala mole. I le manguia manga o manguia ai. Amen. O le akanga e ke puea mai e Kongo le story o ke ngaka lea. A li liu mai e alu le kua. Mai le kua. O umanga ufifi le mala ia moi. A inga wa pokola ufifi nga e ke foi mai. Nga usala mole le mala ia nga ku e o ia oi. A le wa sawa o e su en me ke mangui ai. Ai au kau kala ia ke oe aki le inga e alu ke I foi kupua mai foi meleanga. Nga usala mole le mangui nga fola e ke mangui ai. Au e alu a o su en me ke mala ia ai. Nga fola ngu o falawa. Nga fola ngu manguia. Ai file alu no api. Nga olea, nga usi kaya. Nga omi, malonga, kidionga. Oh! Hapupu markala. Wo ingo api. Maliwai. Ko inga nga omi ang kama kolua. Fili kama. Ngo foi kenge mo api. Wo ke le ale mea. O ke lele extending on me sa le ka kaunga ngo foi kenge ngu ese mangu fa ko inga le manga oile tu ale u fai pu kam wa ki lele extend on me ya le se me fai o fa o kam su me inken ma pa yo kenge kiro o kenge mo api o fai ava ai lo kam Ruta mo le pa se fulu kausanga o ngofu le fangau le inkamaki se fulu kausanga mafuka maliliu malonga makidionga le ngisuli le inkamaki le inkanchuranga ami male se fulu kausanga dea le kala lenga pu e mai ha kala o le tu e loko o le process le atua o le se feeling ale skanga ai ka penga ele kuala plan mo le skanga
O le se o le fai, unga mal filinga nga fai en meleka. A o le amakanga wa kapenga i le kualanga plan. Moruta. Amen. Alu e meleka, alu kilionga, alu malonga. Lala kome fai mo pile se mea. Ai ko le tuanga au mi aisha. Wa kapenga le kuanga au mi. Fulfilling al plan ya ruta. Malaysia mea nga. Ke leo nga luenga kala inga fai nga au mi mo api. Se fulu kau sanga ma fukai. Ma kilionga ma longa. Ruth ma olepa. E kalang o hanga o mi lang fanga. Le kuo Israel. Le kakua kua. Kalau fai ange i ka le kuo o kakua. E se mai kakungu. Le isi ang kuo peyorka. Le fai ka kala ya ruta il mele. Fai ka kala ya i ma olepa. Ai me ka uia fai ka kala le leia. Milong fai ka kala le anga fai kala o kangaka. Ai fai kala le lei o le pue mai o le mele ka kala ye nga mi. A kala ngoanga o mi lang fangau i le lata wa tua fai ka kala ruta. Wow. E manga ia kula le akua nga mi ngai do le akua ka uari o le. E manga ia kula akua o malonga ma kile o ngai lo le akua ka ua. Me le kala finge velolo o ai rava. Nga liu suava i o mako loko mako whaalongo le kala ko wakua. A penga umal me le loko nga umima. Ma le loko ruta. Mo liu suava i o la loko le kala le lak whaalongo ya nga umi. Amo mo le poa kala ngoi le kua i Sarael. A ainunga lalo oie kala ngoi le kua i Sarael. Le alai pu e ruta ma o lepa le kala lea. E se la le maanga i o le kua. Fa pelo le kala ruta. Kalo sia fa me nga o me e ko alu yo e pekele makako wo. E lo kongol kus pa ia me nga. A me a fa makale le ku lo loko. O le ko kongol kala le. Nga le fa kus ko sia me kongui. Nga fa la ruta la fo e fa longo e yo le pa. Ai nga wo o la nga foi me nga o mi ya. Ruta ma o le pa. Lau koe foi. E vai leu susua ruta. O levanga moe mi kia whape mai a ngā mi la alu kao. O fia alu i ole me le whaalongo e un kalinga i long ki ngā. Ai ngā whai mai lo makua. La le wa sia i fole kue lo ngu. Ngā langa walu e se mai wongi ai vai lale. Lale o koe foi alo o tua whamanguia i Yerusalema. Ngā ami o ka ngaka o whawholanga, tangata o le ngu o le tua, tangata o le kua. A whia lengo foi mo api. A saura le kua e whawhanga o ka ngaka e ai ngau. Se kama e sua e mai bea. E le ai. Ai se a. E se se me lengo foi. E se se. E te whapea sa ule kua whamanguion ka akaunga ai me lei oi me lake. No. Ale poko alo mawhawha wa sau i me lau lau e me ai. Wow. Tangi ngā me whamai. Lalu koe whai ai lo o tua lalu whamanguia lalu koe kele whalao ai pe kele ema. Lau koe aru. Hama ia o le pamaruta kowo. Kowo. O mai loa. Walu sa valinga le wai le awala e o pekerema. Wala kai le pora. Ani leo no yanga ngam. Mai se fanga ko foi. Ko foi. O ka siru ki ngam ka siru. Mai forma rua au ngai rua ko foi. Fai le la wenga mosu. Le la vakula kala. Ko vai media. Ruta ma olepa. Le la ka okur kala le. Au e ngofo mai kai au ni. E lua kanga ke ngofo mai maoi. E lua. You're out of pain.
and your inner being. Kanga kale fafo le kingo lea. Mana kanga ka mo ia le kukongu. Ke lo le aka le ka oko mai ia ruta ma olepa. O le aka nga kanga kai ko o lua oe. Ruta represent, symbolize o le kanga ka whaaleanga nga. O le kanga kai kukongu. O olepa o le kanga ka le fafo. Fafonga la kala. Ngala we I fi ngau. Never give up. Oh. Koe o mai I leo koe lua ingisi kau le pora. Ko losi e salema. Ko ni niunga hami. Koe whai le kala. Mai siau whangau fort. Re koe maun kama lo mangawa koe whakari e. Ai koe whaso ko lua ngā nge whangau kama ke ru whakari e ia se makua. O mai koe fort. O ila. Nga si e lo lima o lepa. O e mo mai le winga le o lepa. Le winga le o lepa. Back of the neck. Nga whai ala kala ngā mi o mai koe foi. Kangi la mo o lepa. About turn. Turn around. Unless you are outside or you are out of being. O ka kare fafo. Ea. E ui anga fi ngau. Fi ola. Fi ai. E fi ungo fi. O ngā kulanga o ka kare fafo. E fi ngau e ka wiwi e ka moe. Ai alo lua ngase. Lau koe foi. La lako o ka kai kong. O luta nga. Never give up. Never. Lau foi le kingo. Ngā kulanga o le kingo. Whankalo a mea. Fi whakani wale sau. Ke lele wala winga ke lele kofi. Ai whalango lango e long ma fau. E fi ngau e ka mo e ka wili. Ai olong ki ngā samaninga. Turn around. And go back. Nara ka ngaka I kukongu. Ko ngā ka ngaka langa mga umia ke au ngai le kua. Awe ke au ngai le kua ka kale fafu. Why? Langolongo winga lea. A whani ia ki ngā vai ko whewhi awe ke wha. Lika ka ia ke ar whewhi au. Ia la whawhenga pupole le kua pe au whewhi au ele pole iai. Ole panga. I wish kumud for saule eri am ya ruta. Esa fai ngong fia nga lu nga mam. Mga mingi ruta never give up. Kan yole pa fuji kisi turn around, turn back. Aya ruta. Never. O fai lo. Mam. Awe ki ngau mai o ku hoi. Awa. Awe ki ngau mai. Haberkala. Ruta. Mam. Awe ki ngau mai. Kere ma o ku hoi. O ila de pora. Na fai lola lalka. Kau ki ngonga la ruta. Mom, your people will be my people. O fasa mo le ngu. Ai manga ia fa palang ngai sa o kangaka. Ai sa fo fasa mo o le ngu o tangate le ngu o la au. Avege. Fai lo ngu mo ngu. Ai manga ia fa palang. Your people will be my people. Your God will be my God. Mai fea lang kau ki ngonga rea. Se fulu kau sanga o whaalongo o ka linga I long kinga. O kau kala I lea kua lea. Ale o whai lang kau ki ngonga I. O e mau mele kala ngau. Le ko yeisa kamelo mangawa. Hei mele kala rute ea kau wha makala aku kala le mea. Ai ke whio whai kaurkus pa yelo I eiga. E mana kala ruta. Ngami.
Kere whakari se kama mai lo mangawa. E loko iei se kama mai lo mangawa. Your people will be my people. Your God will be my God. Ko ke lola whape whakanga le kau kalai ruta. Your people will be my people. Lai ol kanga ka le whakari elo mai. E lo mangawa kanga ka le whakari iei. Lai o yo kanga ka. E lo mangawa olen mangawa ole kuol kanga ka le whakari iei. O e maua mai. Ke lo kolu au kolu po. E lo yonga nanga bole ia. E kolu au po. O ka ko mo fa ngolongo fa mkalanga mai le ku e lo kol me le. Fenga lenga longa la wala. Mo fenga lenga le so fua so lua so ru. Fa lo la kometa. Ko ko lo fa le la so coffee so la le sko ai. Poma le hau. Mo fa ngolongo hale me le fa makala mai. And I'm so blessed. I'm so blessed. I saw a new revelation. Lemelia, wow. Wow. Sawar kanga kangu wasa kau kala. Kau kala ni makau kia ole atua. Mawhaianga ngami e lo mangawar kakana whakari iai. E ui ai wai whai mai e leko e maua lo mangawar sa kama saoe. Alai mawai o iau kangaka. Lai o. Me ngā lau whai a koe. Ole me ke oki ai au ke oki ai. Ole me kangwai ai kangwai maa. Ole me ke ngofo ai au ke ngofo ai. Whapopo mai le koe kia upaka ke kea. Se vanga le oki. Ala ni manga vole kuor ka ka luk whakari e. Whalo kuia ngaumi, hai. E whai asi kuku or kau ki ngonga leo sau. Walai me se kala koe a kei se ngaumi aisa. Wama kua pāng maule loko ngaumi kau ki ngonga. Kamelo mal kala ngaumi. Okay, let's go. Olo le. Wai vai plan le kua le whakaoko. A le whanga yo ye ngā omi ma. La langa le vea ngā omi o. Aisia, a ngā omi le la fuwhio le plan lea. A oiri kākalau whai le plan le kua. Kākangu ese. Aisia, ngō whakamala le salaelu. Whakamala le kāngaka i salaelu. A mai le kua kākangu ese la yo le fiai. Hallelujah! Allora ma solo. Lela o kau uyoi. Petenema. Olanga mai ngiru. Vai nga omi ele. O kanga me. O ko la bo nga. Wale ko maria lo loko. O ki nga lo loto. O maloko maria se kia. Nga loti nga le mele o ya. Ngo walu kama wa hainga o le ya shawo makiva. Wa mama fale a ole atua. La ka ko ke ma ka ya ruta ma le mele fa ya ruta i. Wa kungi o ngofo. The next day. America la ruta, mam. La walu ke vai se eso mas kame ai le upang ia ngang famer kala ruta no kinga mam la walu ke muli se kanga kaya lo fa ye kia ama kame olang perfect kanga lenga fayo ale le la ko ya lu alu tai kuri ne mere la walu ke muli se kanga kaya lo fa ye kia alu lo o kala kuspai wa so nga halu ma fe de fang wa posa o ile kai le tu le la furfio ele tu ala nga plan. I have a plan for you, Ruth. I have a plan for you to prosper you.
not to harm you. Le la o ke muri. Alu lo. Wa ai se king. King 5. Young lady. Langa Ruth o ma fa ko lu a le sa wa 5. Fa fonga le kala man me manga yele ia Ruth. Ka wa ku fangwa. Kai mo se nga ka ri ke me se nga saiko. O la nga lu e ka mo le fangwa. Shele. Ala ku lu ka punga le va ka mai. Piko ngale skama, piko kole skama. Ai molu e luta va, au ngai me ala ku ulu mai. Wow. Ale bingol kala. Ko se vai va le ola luta. Kau si longa mara in law. Walu fo ai longa ola I. Pa fe kai long kam chamo. Wala ngo ngam kam chamo, boli liu ma kam chamo. Ko so ka si king. Alang o kamekyo le tua. Ke lo wale si kama. Ui ke au le le ke. Ala mo ke lo wale le ko ma ye. Al ma ye si ke le la ma ye. Fa yo me au ke fa ye for ke ye. Wa kula la luta. E se long kinga. Awalu ayo ki ai. Yo le ko nga lo ko kinga va ye ko. Le va ngi fo. Mang fe ai morua ye ko kong. E ma fai se kenya fai le me. O lo alu ave lo wola su se me ai fangai. Amen. La o sokole speciale le vale. I try to figure that out in Kongal Ariem. Pero que mo ya se me fa pia. Ma ai mama fa so mama ofisidia mama figure it out. Pe ye se ai ngole o loko ke ma wo se me le. Fan mako me ai mala fanga o se wa finga ma sa mo le mo ke weekend ni ke mi. O fa ye. E ke mo mai ko mu sa mo. Se me fa pia. Ma te do ra le mo ko lo ka u ye. Fa mai ma dad o ke re mo wa. Even me I try to find out in LEM family elema or fesile la la ko si longa se lima o ko kongol fasha o e kausia so mara in law or your father in law wala se ko lua ko le inkamaki e mo kongol ka ko loko. I don't think so. Well, feel fan out my kale was the color south. Lang sem ya. Kailo ya, a kongo ya. Au kele mo se me fa pea. O kauche se kanga kalonga mara in law or father in law. Well, o maliu ko lua waru. Ko le kamaki. A le fa sanga fo fanga ma kauchi le fo fingele. Wa e mo kongo ko ainga mar ko o ye se me fa pea. And that's why I say, that's the different story. Kilo ngai kausi ko makua kausi. Au ki ngalo ko lua. Ala e ola lo ko lua le ki lua kausi fakas. Ai le maua po ia se kanga se kasi. Wa maliu lo ko lua. Au le ke fa sanga kausi le ki ngā o lo ko lua. O e maua ka ko lo po e maua. I don't think so o yesi me fa pea. That's why I say beyond the story of Ruth mai lo fa sanga e kausi lo ki ngā. O le kausi o lo ki ngā. O le fa mang yangan mo le kausi makua. Langa o la ye for langa. A o le story le e se la. Wai vai lai le ola le o kui. Alu tamalanga kalanga failo kiga. Your people will be my people and your God will be my God. Le ala walu maruta le kala le. O kangaka yei. O ngakangaka. Ma le akua o ngā aungi.
o lona tua, le alu molu le vao kama ia. Ngā lua ia malonga loko, le kei lo kei e se selo wari ia. Se eo angka ngu puasa, fesili, sole, o haide kenge rea. Kani no le se ali, o lutalanga. Finge mo api ngō maima, ki ngā lang kangi. Ala e alua, e le aima se kalama pia, ngō maima long ki ngā, no, la e alua le kala lea. O luta le finge mo api, ngō maima le ki ngā lang kangi. La me le fa pupu ane mea, ngō maima long ki ngā. Hallelujah! Wai mau mai le kako anala se sile ngā aku. Ele fe sili puasa. O hai oi. Never. No fe sili puasa. O ha mai oi. Wai mau mai. Le ai mai se fe sili puasa. O hai oi. No fe sili puasa. O ha mai oi. La se me oi mga umia. La se me ke mga umia. Lo wa finge. Au ai ke alu seisia whangua. Ngofo i. Piki i. Ai se ingu. Alu o karong e vaima mele fe ingu ai kama. Alu ingu ai. Ai si ai. Sau i mele ai ei. That's why the question. How are you? Are you need help? Kau ngua puasa. Whai loa kama. Hei, whanong mai. Sangi yang lenga o kou kengi rea. Awa. Sangi pa seni mara kengi rea. Sangi roke o kou kengi rea. Kulo e puasa me whai loa kama. Whaku ulu ngai me ngai piki kengi ai marong ki ngā. Piki alua ku yoia ngā ami. Ma. Mea iang o sauma. Whamai pesira ngā ami. Ruta. Whengai ai. Oi sa alo fai ki oi. Alo urte whamakala. Kaka ingo e puasa mea. Wow. Whamangu iele kua e puasa nganga li kaka. Woki a kua mai heola. Halongo lale le plan on mea a. Ai, wat mari e manga ia yon mea. Ngā wakul pokoi ai ia. Ruta. Ai maonga kangwa fi mea masiong ki ngā. Ai ma fusi ka rite fu seiko whaira mama. Me ia ngā mairkanga kai kia. Whaiska me ai. Ar me rengo ai e. Ia kaulo mai si me le ai maoi. Se ia koi ngā loko. Anau. Ke fiu ai aonga. E wha maungi e kausio mākua. Ai lo kam amalo ki ngā se me kia waku. E leisi wha mangu yanga sili la ngā. E vai kau o sao leo langa o alual kaka i e suenga mea. O kolo kola sino ma kua mas koe inga prisilai ki au wheka me kailo po whea. O lela ma sino ma kua kūlunga e kau kua lunga pese ki as koe inga wheka me ki kailo. Lika mga kia ngā me keminge. Whio sua kameki. Kamai olive vangai ala ai whea. Awangi ngalo whangau. Le ka oko le story lea le aka o le mangui o le kangaka e kausi makua. Kaka kausi makua. Awaile se selenga lela se selele ki ngā. O le kenge o ruta, e lo song ki ngā o le ki ngā o lana tani. Seki loa e, nā umi le plan. Woo! Hio ko ngā ki ngā le leia se. Ruta, whalonga mai. Ai koe aru yo. Awange al fisi mea. Awa ke anu mela e kama. Anu mela e kenge. Ke ai whakasimu. Whalong mai. Ar ka ele. Whasio ofu lei. Whamangongi lei. O ke alu u. Whase whangu ngale hu le lei elo ulu. Whalongo lei.
Ao ngangi. Kolo i o falo posa. Awangi i loe posa, awangi i loe awaunga. Alu e lafi, ma vava ai. A umalong kau sa posa. Ala alu e moe. Ngai kolo lele i lalo vai posa. Su e longa le ie, ai moru e lalo. Ale wingo leme. Kanga fai kau kus pa pe foi. Fe mo kwale kariel ma fo kanga kale ko nga plan ola wala mo kolo. Aba fa sa mo ale mo kolo ke ngel kama. Woo! Kalian kayo ko lokol me fa Rebecca ya Jaco. Ale ka umanga fa Rebecca. Leo fa ngau. Rebecca ya Jacopo. Alu kuer masema mai kia. Ka me no fu e sa of. Ale ave me elo kama si fa mangu ya me lo kama. Merkala Jacopo. Mam! Alo ko ingo fe kuwa merkala Rebecca. Au ke pole ye lungo wa. Ai fa longo mai. Ole ale plan ale tua. Penga mal plan ne o se ke ngau. Sole alma kwa karia nga kaole ko nga plan no kolo la lo va ka malo. Woo! Fa maka fa iwa penga sa kama kingi elo fa. O ye kangi ma ku kingo mam ka maka nga me o fe me o kale fa. Wala lu mo la ingo salva la shi nga me. Halong mai. Kolo la lo va posa. Fe merkala ruta nga amio ki foi a umma me fe mai. Alu lo maruta. Molu la lo va posa. E ka ele fique posa o que su lo pu. Fa ku ai pia se ka mele la lo. Ape posa por me se mele pola mele. Malango vo ka posa. Oi pia le or ka ka e. Oi le. Me vuta posa. O nga fini. Wow! So leangas kamalo sa mo kupu fa velave. Aya, posa o tangata o le akua. Merkala posa uta o kipisa. Moi se yao. Me umai ke mga oi. Faya moi. Merkala ruta ngai ke o kama. Merkala posa ruta e sa o le ke o kama. Awa sili le alofa muri ngai le alofa mua. Ai o ke pole. Moi se yao. Anga hawa ka penga manesi me ai. Ko ai malong kinga. Alu posa ngo fai ko fa kari ko inga mono ngauso makua. Ngo fele kala posa ya ruta. E ir kaka makua ku ya. Kaka nga ave no fa mo le ku le male. Fai salai. Ave fa mo kaka makua. Penga masa mo. Ele le sole fa sole wi alu fia. Ala mo for kam makua. Ave mo fa lo kaka makua au fa me lo kam makua le ai fa ka ti ke oi. Ninga fai posa. Sao lo ngau so fa ye. Tap. La ye fong wow posa o emeleka. Kama fa kau mai. Emeleka la kama. Ia kama fa kau. Efe emeleka la. Posa ai fa kau fong fa kau ma maruta. Emeleka la le ele ni ma ko le ai la. Le la. Kere fa kau pa fa pe ngau fe me fa kau maruta. Ne o kele manga fa le ngalo ko file. Kangola fa kau maruta. Fa no posa o ke dasi asa. On mene fa kali posa. Al plano umanga plana le akua. Sei no le kamba kua. Nga le fa kali posa o fulfilling o le mission le akua. Mala makala posa okay. La fa kau ma fangwa fa kau maruta fa ma wa. Fai makausikama ya kiau. Ya la, alkala. Ngoforuta mabosa. Sau. Malalenga. Malangafa. Mayafa resa nga ilalo. Great grandmother. Oluta. Fanga mo ay kawika. Sawa Yesu. Amen. O le story ako ang aruta.
Picking off foi mo happy. Picking off foi fia. A plena le kua le me moi. Whakaungu ua le atua. Fulfio le kua le plan le ngā moi. Launga ngā ni tai au, ngā kuia tēta. Ya, ngā solo mana voi bese, ama ma. Ya kuia tēta, ama uia le atua lo loko ni tai au. Ole mele ole tangata tusiata. Pena tele faua le fale lea. Ai ole ata atoa lea ole afau. Lea I le mafau o le tangata tusiata. O le atuala e iaia nata e le tino mai. Alau umana na tusina. Melna lea laina faifa aperta la lea tua I tusile o Yeremia. God has plans. Wa umana iaia nata. Laile mafau o lea tua. Anata wa umana tusi. Watala le atua. Olo sila mai le atua I tangata uma. Even though o le whengainga na whaia apera am. Ai saua le ata le atua sau nu ese. Me vol na whaingata I anta li tonu Israelu. Ia Yesu. Nanga o alfa naunga o Yesu. Ele I loa e yutai alfa naunga o Yesu. Na whanau I Betelema. Saulo Yesu wa olai. Ile nuu whai mai le tala le tuspa I o le nuu na pongi saa. Ua malama. A o le fina ngalo le atua. Ia o mai ana ata ia. So stangata lava to anybody. So we have the privilege. We have the opportunity for us to live according to God's plan. Ngon manaya I o le tala le aruta. Fai mai o le me te alu iai. O te alu iai. That's the key word for God's plan. Olo savalitonu ile mea leta oto ile ata leto. When God reveals the visions of the alien, o te leiva ai a te upo te mawhaia po te le mawhaia. That's why I never pray that prayer. I want for you to le mawhaia.
O mana i o tala ruta. O le mea te alu iai. O te alu iai. O lona winga. Move on. Move forward. Elana pai mailanga o lewa whaasanga ia Naomi le mea whaingta. Ai longa te talia. Mena leina. Esa le manatu o Naomi. Ao Ruta. Na te leo manatu ingi failures o ngā omi malonga ainga. Ainga mga tu a Ruta ia. When you move on, I follow you. Nanga ele mwhai ngā Ruta. Se longa eru Naomi. Mantua fo il nu le Moapi. E whaasa e le atua na tu se Moapi ilo nu o Israel. Ao le tala lea na Ruta. Naomi, when you go, I'll go. O tu atu la le kou. Lewa filfili iei Ruta. O tangata uma e latu iei Naomi, tangata na Ruta. O le atua o Naomi, o le atua o Ruta. O le meno fwai Naomi. Why? Ile masani Ruta i le atua o Naomi. But it doesn't matter. Ovi tātou tangata nu ese. E tau wha masani tātou i le atua o Israel. Hai sea, langa iei fo i atua o nu ese. Lena tau momono nea ia. O ia. E whawhitai le atua. Savali loa nao. Maua le avanoa Ruta. So never na tātou te whaai atu. I le savali le nu o le atua. Let's follow. Why? We have the chance. Maua lo le avanoa. Maua lo le avanoa e te sau ele lotu. Awa te whatanga sau. Why? Because God is watching. God is an architect designer. Lawa umana tusi ele atua lo umanuia. Langa nau ele lo move on. All right? I didn't think of this big mission. Even nan fele lotu pena to lua e ainga fat wala varka ko loku le. Ta fai o ma fata vale lava mesilia fia leli. I didn't know the extensions of this ministry. But the more I move on, the more I see what God has planned for the church. Not for me, it's for the church. I encourage you, LEM, there's a plan for you in the future. Thank God for the word today. Young people, I encourage you. I always say this to our church. I don't want to force anybody. But I encourage you when you come, I speak to you the truth. Tele forcia o te sau. Ai te sau lo. O te tautalatia te oile upumoni. Ai se alanga o le atua lai e a fioi le langi. Ala wo yeina na ata. Mo oe, mo au, mo tātou. Mo ele whapea. Langa o lea finger whaife au. Langa o lea kali il whaife au. Langa ea. No. E whakamala lo le whaanga o le whaife au. Ia ko whaso I fua manguera song fua. Mena e lina vea te whao ngai lea tua tangata. Ele I manatu o tangata lea.
e te ofo I tangata e whiriwhiri e le atua. Ele asila ulima I le atua. Na lana muli a Ruta, langa e sa o ia Naomi, langa e sa Ruta na alu I o. A o le saunga Ruta le na sauai, saua alu whaapipi ilo na ngafa, I le ngafa o le atua. Whanau mai ai, Yesu Keriso. Hallelujah. O aina nei loa. Po o esi tangata whaatau waa. Po o aisi tangata whaatau waa. Aina te loa. Savali e tusa. Ma le plana le atua. Let's all stand. Hallelujah. Get close to Jesus. Open your heart. Open your heart. Hallelujah. Lo loto e tangata le tonu le fale nei fio mai luma. I'll open the floor for you. When you come, I'll pray for you. Pastors will pray for you. Let's sing this song again. Hallelujah. Your plans for me are perfect. I never need to fear. Come. Though times when I feel God wants to bless you. I know that you are near. My heart just wants to follow. I'm willing to obey. Take my hand and lead me. I'll follow all the way. Let's move on and live according to God's plan. Benda sumai to the front line here.
Hallelujah. No doubt. Awane ye masal salo. Langol sauna sawai ruta Israel. Na sawai oti ai. Na sawele ai masemasa salo. Na sawaru tape o tiai pea. Na teleiloa. O la savali mai le plena le atua. O la savali lai ola mai manatu. Ile manatu o le atua. A fai moni alo lotona tala ile atua I taimi o. Mo le a lava le wha lave mai o le fili a te oe malau savali. I encourage you, no doubt. Awa te masalusalo. Vai mai e maualulunga ala o le atua. Maualulunga o na manatu. Me le fitau I tangata. Na savali ruta I le ala whaingata. E o ile taimi na alue au maile mea ai al tina o lana tane. Ai o le savalinga le tangata. O le savali male. Fuafuanga ma manatu o le atua. Hallelujah. Ele suafa o Yesu Kiriso. Tulo au lo fatfata. Talo moe. Ma koromata sera mana. In the name of Jesus. I speak your protections upon your people. Your blessings upon your people. The revelation of your word upon your people. Your touch. In Jesus' name. Olau pa I whaapitoa. Olau whaamalolonga I whaapitoa. Lau pui puinga I whaapitoa. In le suafa o Yesu Kiriso. Tama. Maftai au fuafuanga mamana. Thank you, Father, for your plans. Thank you, Father, for loving the church. Thank you for your plans. Lau pui puinga mo I mātou.
Te whawhauina I mātou I le aso, ma le aso. Na o ina o tangata, na ia ta tala o latou loto ia te oe. Awa nei whawhewhea mātou I mea te tupu I le lalolangi. Awa nei whawhewhea I mātou I mea te tupu I o mātou ainga. But Father, we thank you for whatever situation we go through. We believe that you are with us. We believe that your presence is with us. Thank you for the anointing of Taitama. Taita whaamanuia I lato uma o lo si atu o lato lima ia te oe. O lo te tala atu o lato loto ia te oe. Naf tailau whaafowina o mato loto I le nei tai au. Tuina atu lau kale sia o maumanuia lo mato. Bless your people with such a blessing to know more about you. Ya mato I loa atili, lo iaia te mato. We humble ourselves. Mato te wha mau alalo a iu luma lo mato ali. O wau te lelo alofa. Te me pongi sala mato wa ai au fuafuanga mamana. Aile lava lau upu. E te whetalai moi mato. Lo e manatu mai ia te mato. We give you glory and honor and praise. Hallelujah. Lift up your hands and worship Jesus before we go. Oh
tu leo sau pati whawhitai le nei tai au. Hallelujah. Tango i le lima o lo tua oi. Tātou. Lima whatasi. Ai la ngona i lo loto te talo whaamanuia mo le tangata la nai o tawhitafa. Ia yo mātou lunga lou manuia le atua le tamā. O le alofa tū noa o lo o tumu i a Keriso Yesu. O le mawhanawhana o lou nganga pa ia mo i mātou. Mātou te tuua le nei. Mātou te whātasi ma oe i a souma. Nei, e o i le whaavavau, e whaavavau lava, atu ala langa whaatasi a mene. Whamanuia lo tua oi, ona e alala mai le i lalo whaafatai.
meuma, tonu lokuleo ile iuga, sili siese matuama waluga, nene alofalea, ua omawa. Nene alofalea, ua omawa. Mafaya me